gah hoih gah pha gah ding. Amen. Topa Jesu Khrist in thupha piaksak ngiat ta hen. Amen. Amah a sam i pah niang hi mate. Khut benna tawh muak ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lungdam hang e, Topa in tuni-in a tate hong kem in. Ama Nipi Siangthote phat thei dingin a tate damna hatnate hong piak manin a masa in Topa tungah lungdam thu i puak hi. Amen. Nuamsa ing, tuni-in ah note tawh hih lai munah a nungta pawlpi ah hih ci bangin phatna biakpiakna i neih khop ciangin ah tha ngah ing. Praise the Lord. Amen. Tua manin ah Topa in hong ompihsa ing. I biakpiaknate, phatna biakpiaknate ah Topa hong ompih in. Tha ngah in ah Topa na sem mahmah hi. Amen. Topa Kha Siangtho omna ah suahtakna om hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tha ngah ing. Topa in malkim khat ciat i maitangte hong kimusak in, i sep i bawlnate hong ompih in, hong gualzawhpih in. Hun nuai hun nuam hun pha tampi zat khit banah Topa in ah tu-in ah ama kammalte, ama thunungta kammalte, ama phatna biakpiaknate nei thei lai ding hun pha hong piak manin ah a thakthakin Topa lungdam thu i puak hi. Amen. I vekpi in Topa pahtawina i lungdamna zahzah tawh Jesu aw hi kei tungah ci-in khutte beng ziahziah in Halleluiah cih tawh Topa pahtawi khawm ziahziah hi. Halleluiah, Jesu aw hi. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Jesu aw hi kei tungah. Amen. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Jesu hoih ngiat hi. Amen. Amen. Tuni-in i Topa Jesu hong itna kicing hi. Amen. Amen. Tuni-in Jesu hoih in itna nei ngiat hi. Praise the Lord. Amen. Ama hoihna zing nih suah bang thak tawntung hi. Ama itna zing nih suah bang kho hi. Halleluiah. Amen. Kipin kho hi. Amen. Tuni-in Topa hong itna in lamdang hi. Praise the Lord. Amen. Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, ama bawlsa a ithuaina lian tampi vantung en lehang a bawlsa na, ni le kha aksi, ama bawlsa na hoih manpha a ithuai tampi om mah ta se leh, Pasian in tuni-in eite a it tham lo, ithuai lo, bang ahi lo hi mah lehang, Pasian in eite hong phawk khak, hong it khak zenzen mah lamdang sa hi. Halleluiah. Amen. La sungah, aw hi mah lamdang pen sang a cih i sak zel mah bang tuni-in i Topa hong itna mah lamdang sa hi. Amen. Praise the Lord. Topa thu lungngai ngai lehang, ngaihsunsun lehang maw, ute naute, lamdang hi. Praise the Lord. Amen. I Topa hong itna, i Topa hoihna lungngai ngai lehang, ute naute, hong itna lamdang hi. Hong itna lian, hong hehpihna kiphawk thakthak hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Pasian hong itna gengen ni ci lehang, gen cim thei lo, sak cim thei lo, zak cim thei lo hi. Halleluiah. Amen. Mi nuamsa i cin bang ci ta? Topa sungah ci hi. Sun le zan Topa thu a lungngai ngaite pen bang ci? Mi nuamsa hi ci hi. Ama nopsakna in bang ci? Pasian thu sung bek mah hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin Topa sungah nopsakna pen tehpih thei om lo hi. Amen. I Topa sungah nopsakna in, ute naute, na dangdang tawh teh thei lo hi. Leitung sum le pai, neih le lam, ngun le khamte tawh lei zo hi lo hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in Topa nong ompih, hong itsak ngiat ing Topa. Amen. Ama hoihna nong tuamsak ngiat ing. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin a nungta Jesu Khrist in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. A phattak a biaktak tua Jesu i theih manin, i neih manin, tuni-in ah mi hamphate hi. Amen. Topa pen Pasian a nei minam in thupha ngah minam hi a cih bang tu. Praise the Lord. Amen. Eite in tua i Topa Jesu telin, umin, muangin, i phat, i pahtawi manin tu in mi hamphate hi. Halleluiah. Amen. Lungdam hang, Topa ompihna kicingsa in tuni takin Pasian kammal tawh i pai ding a, tuni a kikup nop bulpi in bang hiam cih leh Pasian hihna. Pasian i cih pen kha ahi. Halleluiah. Amen. Na khempeuh a sem, a bawl, a sih. Eite sungah na a sem. Na khempeuh ama thu tawh a kalsuan. Ama deih bang na a sem. Pasian pen kha ahi hi. Halleluiah. Amen. A kipat cilin Pasian in bangci vantung le leitung a piangsak hi ci, Piancil a lian 1 neu 1 pan 2na in suk pak ni a. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpia hi. Tuipi tungte khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian kha in na sem. Amen. Halleluiah. Amen. A kipat cila nasem kua? Kha ahi hi. Tua kha in kua? Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Amen. Tua kipat cila vantung leitung a bawl a piangsak pa. Leitung a khuamial bikbek in awng thawlpi a, tuipi tung khuamial bikbek a, tua tuipi tungah Pasian kha in na sem. Tua Pasian kha in Jesu Khrist ahi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu Khrist kha in Pasian kha mah ahi. Halleluiah. Amen. Pasian kha i ci, Jesu Khrist kha i ci, Jesu Khrist i ci in tua Kha Siangtho nasempa tua Jesu Khrist ahi. Halleluiah. Amen. Tuni i muh theih loh, i lawn theih loh, a vanglian na khempeuh a bawl a piangsak. Eite muh theih a hong kilang, mihing banga hong piang. Tua na a kipat cila na a sempa, tuipi tung tengah a vak kawikawi na a sempa, Pasian kha pen tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tuni i pahtawitawi i biakbiak pen tua Jesu Khrist Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho a min in Jesu ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu min, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min i cihcih tua Jesu ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu min in vanglian hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua min a vangliatna om hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua ahih manin tuni-in i gen nop bulpi in bang hiam cih leh, kei le ka innkuan in, kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding hi. Praise the Lord. Amen. Kei le ka innkuante in Jesu nung ka zui ding uh hi. Halleluiah. Amen. Tuni thu bulphuh tua hi. Tua ahih manin tua i zuih ding, i sepsak ding pa pen tua kha hi a, tua kha kua hiam cih leh Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Kei le ka innkuante in Jesu nung ka zui ding hi. Kei le ka innkuante in Jesu na ka sem ding uh hi. Tuni a thu bulphuh ahi hi. Praise the Lord. Amen. Na khempeuhte pian ma a om pa, tua kha, tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni a ute naute, tua Jesu in amah tawh a kipiangsak leitung ahi hi. Na khempeuh tua Jesu tawh a piang ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu tawh na khempeuh om hi. Tua Jesu tawh a piang na khempeuh amah tawh lo in a piang lo, bangmah piang lo hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni a tua piangsak pa, tua Kha Siangtho mihing banga hong piang, tua Kha in Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Joshua lian 24 sung i en suk ding hi. Joshua lian 24 a neu 15 pan 15 i en suk ding hi. Topa na na sep nop kei uh leh gungal khat a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite pasian ahi zongin na sepsak ding peuhpeuh uh tu-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Joshua teekta in, Joshua kum 110 bang a phak ciang Joshua si ding hi ta, a nuntakna bei ding hi ta. Joshua in Pasian kiangah, Pasian thupiak bang Israel mite tungah bang ci. Joshua lian 24-na sungin suk ding a, a neu 1 panin ah. Tuni thubulphuh ahih leh kei le ka innkuanpihte, no na sep nop, na zuih nop, na biak nop uh Pasian zong un. Na pu na pate uh biak, dawi biakna, kau biakna, milim biakna hi zong teel un. Ahi hang kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Jesu nung ka zui ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Joshua teekta in Israel mite tungah thu, Pasian vaikhakna kammalte gen hi. Neu 24, a lian 24, neu 1 panin suk le hang. Tua ciang Joshua in Israel minam khempeuh Shekhem ah kaikhawm in, a upate, a makaite uh, a thukhente le Israel uliante a sam hi. Tua ciangin Pasian mai-ah amaute ciat kipia uh hi. Tua ciangin Joshua in mi khempeuh tungah Israel Pasian Topa in hih bangin thu gen a, tanglai-in Ephraim gun gal khatah na pu na pate uh teng ngei a, tuate lakah Abraham le Nahor pa Terah pen khat bek ahi uh hi. Terah pen khat bek ahi hi. Na pu na pate un pasian dangte bia uh hi. Tua ciangin gun gal panin na pu uh Abraham la-in Kanaan gam khempeuh ah ka paipih a, a suan le khakte tampi ka pasak hi. Ama tungah Isaac ka pia a, Isaac tungah Jacob le Esau ka pia hi. A neih dingin Seir mualtung gam Esau ka pia a, ahi hangin Jacob le a tate Egypt ah a paisuk uh hi. Hi ciangin phot ding. Pasian thu i gen ciangin ute naute, den a i gen ahi, Pasian pen kha hi a, tua kha pen Jesu Khrist ahi hi. Mihing banga hong piang vangliatna khempeuh a nei tua Kha Siangtho mihing bang hong kilang tua Jesu Khrist ahi hi. Pasian thu i gen ciang ute naute, Israel mite i gen loh phamawh a, Abraham i gen loh phamawh a, Piancil thu i gen loh phamawh a, tua bek tham lo bang i gen loh phamawh. Moses thu i gen loh phamawh a, David thu i gen loh phamawh hi. A masa in bang ci lai munah Pasian in Joshua kiangah, na pu na pate un a tenna uh Ephraim gun gal khat ah bang ci, teng uh a, amaute in milim bia uh hi. Kanaan gam. Ahi bang ci amau tua lai munah Topa in, tua lai mun panin Abraham ka sam hi. Na suan le khak, na innkuanpih, na beh na phung panin paikhia in, na luahna ding gamah kong paipih ding hi ci. Tuni-in a i gen nop bang, Pasian in Abraham bang hang sam? Bang hang Abraham thu, Pasian thu i gen ciangin Abraham i gen loh phamawh? Abraham in Pasian um hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Pa Abraham in Pasian a up manin amah Pasian in samkhia a, Pasian in amah tungtawnin gam luah ding kamciam hi. Praise the Lord. Amen. Na suan le na khak, Isaac, Jacob, Esau te, a suan le khakte, Pasian in amaute luah dingin gamah paipih. Praise the Lord. Amen. Tua bek hi lo, tuni a gen nop bang, bang hang Moses thu zong pha loh phamawh? Tua ciang Moses le Aaron ka sawl a, a gam sung a sepna tawh Egypt ka gimsak khit ciangin note kong paikhiatpih hi, Pasian in ci hi. Halleluiah. Amen. Egypt panin na pu na pate uh ka paikhiatpih a, tuipi a tung uh hi. Egypt mite leng le sakol tungtuangte tawh na pu na pate uh San Tuipi ah delh uh hi. Kei tungah amaute hong kiko uh ciangin amaute le Egypt mite kikalah khuamial ka koih a, Egypt mite tungah tuipi luangsakin amaute ka tumsak hi. Egypt tungah ka bawlnate na thei uh a, sehnial gam sungah sauveipi na om uh hi. Ute naute, Pasian, i biak Pasian nungta hi, gamtang hi. Tua manin tua nungta Pasian in Abraham samkhia hi. A suan a khakte luahna ding mun etpih hi, lak kawikawi hi. Ahi zong gam pia lo hi. Ahi zong kamciam hi. Na suan na khakte kong pia ding hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Egypt gamah Israel mite kum 400 tak saltang in om tak ciangin gimin haksa salua in Pasian kiang kiko in Pasian in amaute honkhia. Tua lai munah bang vangliatna Pasian in na sem? Egypt mite tungah natna tungsak, Pasian in honkhia saltanna panin. Tuni Pasian in na sem hi, ute naute. Amen. Amen. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, tua Jesu Khrist ahi. Praise the Lord. Amen. Tua Pasian in tuni-in ah eite Pasian ahi. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian in na lamdang sem hi. Egypt gam pan a honkhia dingin Moses sawl, Moses le Aaron te Pasian na zang hi. Tuni-in ah ute naute, Pasian vangliatna Moses kiangah a kilat laitakin meikuang tawh na kilat hi. Ka mite kahna aw ka za hi. Tua ahih manin a honkhia ding nang kong sawl ding hi ci hi. Pasian in amah zang hi. Praise the Lord. Amen. Tua ciang bang ci Joshua in, Jordan gul khan gun, Jordan gal khatah a teng Amor mite leitang ah note kong paipih a, amaute note hong do in, note khut sungah amaute kong pia a, note in amau leitang na lawh uh a, note mai-ah amaute ka susia hi. Tua ciangin Moab kumpipa Zippor tapa Balak hong khangin Israel mite hong do hi. Amah in mi sawlin note hong samsia dingin Beor tapa Balaam a samsak hi. Ahi hangin Balaam thu ka ngai kei hi. Tua ahih ciangin amah in note thupha hong pia hi. Tua ahih manin Balak khut sung pan note kong honkhia hi. Halleluiah. Amen. Ute naute, Pasian in na sem hi. Pasian Israel mite honkhia hi. Pasian Israel mite makaih hi. Tuni-in ah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Abraham a sapkhiat laitak in bang ci? Nang suan le na khakte tungtawn panin mi khempeuh in thupha ngah ding hi ci-in kamciam pia hi Pasian. Praise the Lord. Amen. Hih thute i simsuk ciangin Pasian in ama kam pana a paikhia, ama nasepna, na lamdang, Egypt gam pana hotkhiatna, Jordan gun kantanin, San Tuipi kantanin, Egypt galkap mi, thahat galkap tampite, tulai hun bangin le leitungah thahat penpen USA te bang dana, amaute in tua lai-a galvan nasia penpente tawh a delh hi mah leh, amaute San Tuipi sungah Pasian in tuklumsak mah in, tui in taisak mah in. Praise the Lord. Amen. Tua zahtakin i Pasian nasepna mu uh teh, thei uh teh, ci hi Joshua in. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man tu i gen nop bulpi bang, i Pasian nungta hi. I Pasian in Tu hun bek hi lo in a beisa hun a Pasian in ama vangliatna gam minthang Egypt gam panin a teel mi Israel mite, Abraham suan le khakte tungah a na lak ama vangliatna hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih ciangin Jordan gun gal khatah pai-in Jericho na tung uh a, Jericho mite note hong do uh a, Amor mite, Periz mite, Kanaan mite, Hit mite, Girgash mite, Hiv mite le Jebus mite in zong note hong do uh a, ahi zong note khut sungah amaute kong pia hi. Praise the Lord. Amen. Israel mite Pasian in Amen. amau luahna ding gam khempeuh ah tunpih in, amaute mai-ah kuamah ding zo om lo hi. Halleluiah. Amen. Pasian in na sem mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin bang ci Joshua in, tua ahih manin note na sep loh uh leitang, na sat loh uh khuapite note tawh kong pia a, tuate sungah na teng uh hi. Na suan loh uh lenggui lo pan a gah le olive huan pan a gah na ne uh hi, a ci hi. Praise the Lord. Amen. Tulai, tuni eite dinmun tawh kituak mahmah hi. Praise the Lord. Amen. Tua hi ciang bang ci, tu-in Topa zahtak un. Lungsim tak le thumanna tawh ama na sem un. Na pu na pate un gungal le Egypt gam sung a biak uh pasiante koihkhia unla Topa na sem un. Praise the Lord. Amen. Pasian biakpiakna, ute naute. Joshua in bang ci lai munah, tua ahih ciangin Topa zahtak unla lungsim tak le thuman tawh ama na sem un ci ngiat hi. Praise the Lord. Ute naute, Pasian in Israel mite makaih. Pasian in na lamdang tampi tawh eite muh theih, theih theih dingin Lai Siangtho a ki-at. Tua bek hi lo, tu-in ama Kha Siangtho mahmah in eite sungah na sem, eite lai-ah na sem khin ta. Amen. Tua ahih manin i uplahna ding, i muanlahna ding bangmah om nawn lo ahih manin Topa na na sep uh ciang bang ci, lungsim takpi le thuman tawh na sem un. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. A beisa na nuntakna tawh kikhel un ci. Gungal khat a na Egypt gam sungah na biak uh pasiante, milim biakpiaknate koihkhia un, Topa na sem un ci. Topa na na sep nop kei uh leh gungal khat a na na sepsak uh na pu na pate uh pasian ahi a, note tenna gam Amor mite pasian ahi zongin na na sepsak ding peuhpeuh uh tu-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ciang Israel mite in bang ci, pasian dangte na sem ding, Topa nusiat ding ka ngaihsun ngei kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh salsuahna Egypt gam panin eite le i pu i pate hong paikhiatpih eite muhna tua limliante a bawl i paina lampi khempeuh le i nawk mite khempeuh lah hong kem pa pen Topa i Pasian ahi hi. Topa in eite mai-ah tua gam a teng Amor mite khempeuh hawlkhia hi. Tua ahih ciangin amah pen eite Pasian ahih manin kote in zong Topa na ka sem ding uh hi, a ci uh hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih ciang bang ci lai? Tua ahih ciang Joshua in mite kiangah, Topa na na sem kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah pen bang ci, a siangtho Pasian ahi a, a am Pasian zong ahi hi. Praise the Lord. Amen. Note thu palsatna hi a, na khelhna uh ahi zong kong maisak lo ding hi. Topa nusia in gamdang pasiante na nasep uh leh note tungah bangci a hoih hong bawl khit ciangin amah hong kihei in note tungah siatna hong bawl in note hong beimangsak ding hi a ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian hoihna a ciamkhingsa peuhmah tuni-in ah nungkik lo ding hi. Praise the Lord. Amen. Topa pen sep mawkmawk, phat mawkmawk tawh kingah lo hi. Bang hang? A siangtho Pasian ahi. Bang hang? A am Pasian ahi. Praise the Lord. Amen. Na lungsim khempeuh a deih Pasian. Tua bek hi lo, a am Pasian. Na dangdang khempeuh sangin amah bek mah a thupisak zaw ding a deih Topa Pasian. Sianthona tawh i biak ding a deih Pasian. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Pasian na biak uh leh thuman thutak tawh na bia bek ding uh hi. Sianthona tawh na bia bek ding uh hi. A am Pasian ahi hi. Tua ahih kei leh Pasian neuneu dangdangte na biak uh leh note hong koih thong lo ding hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, Abraham tungah Pasian in a kamciam, na suan na khakte tungtawn panin leitung mi khempeuh thupha ngah ding hi ci a kamciam. Tuni-in ah eite a ding honkhia, a mite honkhia dingin, leitung mite tankhia dingin tua Jesu Khrist Abraham suan panin hong pai David tapa, David suan Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist a um mi khempeuh in Pasian in Abraham tungah a kamciam nang le kei tawh hong tung ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Abraham suan Jesu Khrist hangin eite khempeuh in Abraham suante, thupha ngah mite, Pasian teel mite ihi hi. Amen. Praise the Lord. Nang le kei zong Pasian in saptuam Israel mite, Jews mite tawh, vunak mite tawh a kibang. Amen. Jesu Khrist hangin eite Pasian tate suak khin zo hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Tua manin inn lamte in na nilkhiat uh, tua suang pen innkiu suang bulpi suak khin ta hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua manin na mawhnate uh kisik kik unla, na mawhnate uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh kituiphawm un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci hi. A hun a tun ciangin tua hileh na mawhnate uh hong kisawp siangsak ding hi ci hi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Tua mawhna maisak theipa, mawhna a sawp siang theipa, mawhna pana a honkhiapa, tua Pasian Jesu Khrist bek ahi. Praise the Lord. Amen. I biak Pasian i mawhnate maisak thei hi. I mawhnate hong sawp siang thei hi. Tua in Jesu Khrist ahi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua Jesu Khrist in na khempeuh amah tawh piang, na khempeuh ama sep ahi. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim. Amen. Hallelujah. Amen. Tua manin Johan lian 4 neu 24-na bang ci? Pasian pen kha ahi hi. Amah biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi a ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dena Joshua na genna bang ci? Pasian pen na biak ding uh le amah pen a siangtho Pasian ahi hi. A am Pasian ahi hi. Lungsim le thuman taktak a deih Pasian ahi hi. Tua bang bek tawh na bia ding uh hi ci. Tua bang hi lai uh Johan lian 4 neu 24 bang ci Jesu in? Pasian pen kha ahi hi. Amah biate in bang ci? Thuman thutak tawh bia ding uh hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua nungta Pasian Kha Siangtho mihing banga hong piang Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua Jesu in i mawhnate hong maisak thei hi. Tua Jesu in i natnate hong damsak thei hi. Tua Jesu in na khempeuh hih thei hi. Tua Jesu in ute naute i muh theih loh Pasian Kha Siangtho ahi. Amen. Amen. Tua Jesu na up na muan leh tuni-in ah nang a dingin na khempeuh kicing hi. A kipat cil a na khempeuh a piangsakpa, tuipi tung tengah vak kawikawi a na khempeuh a piangsak tua Pasian Kha Siangtho pen tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu na nei a na up leh tuni-in ah na mawhna amah in hong maisak ding a, na khelhna khempeuh hong maisak ding a, amah in hong sawpsiang ding hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ute naute, amah kiang na zot leh, amah tokhom mai tuni-in ah lunghihmawhna, lunghiatna nei het loin Topa sisan in kei hong tankhia cin, tuni-in lungtai takin, hangsan takin a tokhom mai zuan ni a. Amen. Praise the Lord. Bang hang hiam cih leh amah in eite tawh i kizop theih dingin a sisan hong luangkhia hi. Praise the Lord. Amen. Tua sisan paulap in, Topa sisan na paulap a, na up na muan nak leh nang zong Pasian tawh kizom thei hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Amah in eite siampi lianpen pa hi. Siampi lianpen pa kiangah zuan in, amah in a sisan tung sawpsiang ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin Pasian pen kha hi. Tua kha in Jesu Khrist mi banga hong piang ahi hi. Tua ahih manin tua amah kha omna bang ci, nopna, suahtakna om hi ci. Amen. Korin nihna lian, Korin nihna Korin nihna lian 2, a lian, sorry, Korin nihna sung en dia. Korin nihna lian 3 a neu 17na. Korin nihna lian 3 a neu 17na sungah, hih lai munah Topa cih pen Kha Siangtho ahi hi. Topa cih tua Jesu pen Kha Siangtho ahi hi. Topa Kha Siangtho omna mun peuhpeuh ah suahtakna om hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tua Topa i cih pen tua Kha Siangtho ahi hi. Tua Topa Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah i biak Pasian, Abraham a samkhia pa, Moses zanga Israel mite a honkhia pa, na lamdang tampi Egypt gamah a lakkhia pa, Abraham Pasian, Isaac Pasian, a kipat cila na khempeuh piangsak Pasian, tuni-in ah tua Pasian in zan ni tuni a kikhel ngei lo, eite a honkhia pa, eite a hong tankhia pa, eite a mawhna hong maisak pa, tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute, i biak Pasian tuni-in ah a beisa i nuntaknate nusia in, a hoih lo gamtat kampau ngaihsutna khempeuh nusia in, thuman thutak tawh, lungsim takpi tawh tuni-in ah note in na zui ding uh hi ci. Kei le ka innkuante in Jesu nung ka zui ding hi. Kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding hi, ci hi Joshua in. Amen. Tuni-in ute naute, hun nunung i maban ding tampi om hi. Tulaitakin hun hoih lo hun ahi hi. Tua manin eite zong i do ding, i muh theih loh huih lak uk aana neite hi a. Tuni-in i nasep ding lian mahmah, i nasep ding tam mahmah. Tuni-in Jesu tawh kalsuan khawm, Jesu nungzui ding a, Jesu muang ding a, Jesu um ding a. Tua Jesu in zan ni tuni kikhel ngei lo. A tawntungah eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man ute naute, i biak Pasian, Pasian Kha Siangtho, Jesu Khrist Kha Siangtho, tua Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua manin tuni-in ah Topa na sem in, kei le ken kuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi. Jesu nung ka zui ding ci. Tuni-in ah tua tawh Pasian kammal tha kipia le kihanthawn hi a. Amen. I gen kammal khempeuh Topa na za ngai mimal kim khat ciat a thakin ah zungthuk hai na masa nuamsa in tel semsem na lungsim kha mite mun sak ngiat ta hen. I gen khempeuh Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. I vekpi in dingto khawm in tuni-in ah i biak Pasian tua Kha Siangtho Jesu Khrist pahtawi in, tua Jesu Khrist tungah eite hong honkhia pa, Egypt gam pana hong tankhia pa, i pu i pate San Tuipi hong kantanpih pa, i mawhnate hong maisak pa, i natnate hong damsak pa, sihna pana hong honkhia pa, sihna pana hong tankhia pa, tuni-in ah tua Jesu tungah, tua Jesu phat in, tua Jesu liansak in, minthanna khempeuh, vangliatna khempeuh tua Jesu pia ding a, ama min pahtawi khawm ding a. I lungdamna zah zawh, i om omna pan, online pan hong ente zongin i lungsim khempeuh sungkhen tua mi Jesu min pahtawi khawm ding a, lungdam ko khawm ding a, i suahtakna zahzah tawh Topa pahtawi khawm ding a. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I lungdamna zahzah tawh amah pahtawi khawm ding a, ute naute. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, halleluiah, praise the Lord. Amen, amen. Oh.